তো হাই হেল্ল' নমস্কাৰ এণ্ড ৱেলকাম বেক টু মাই বিকিছ ব্লগ। তো আজি দোকানতে বহি আপোনালোকক দেখাওঁ কি দোকানত মই কি কৰি থাকোঁ। তো আজি মানে Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my... এতিয়া অলপ চেপি দিছোঁ, কাটি নলগাওঁ, তো ইমান ভাল নালাগে। তো আচাৰ অকণ দিওঁ, পূৰা পিয়ৰ হয়, মিক্স আচাৰ হয়, অলপ দি দিছোঁ। অলপ মিক্স কৰি ল'ম আকৌ। মানে আমাৰ ক'বলৈ গ'লে ইমানো মানে চানা বনোৱা এক্সপাৰ্ট নহয়, কাগজত বনাই। তো আমি বুলি ক'লে মানে মই মানে এনেকৈ বনাওঁ আৰু মগ এটা লৈ। তো এতিয়া ৰেডি হৈ গ'ল, চাওক এতিয়া। তো ফাইনেলি বন্ধুসকল চাওক, মোৰ চানা বেছি বনোৱা নাই, অলপ বনাইছোঁ, নিজৰ যিমান খাব পাৰোঁ ইমান। চাওক, তো ফাইনেলি বন্ধুসকল চানা হৈ গ'ল। এতিয়া টেষ্ট কৰি চাওঁ কেনেকুৱা হয়। পূৰা বঢ়িয়া দেই, পূৰা বঢ়িয়া। আহিব মোৰ চানা খাব এবাৰ বনোৱা। বেয়া পালে খাব, বেয়া হ'লে পইচা নালাগে, যদি ভাল লাগে দিব আৰু। তো এনেকুৱাহে কৰি আছোঁ আৰু দোকানত বহি বহি কিনো কৰিম। তো খাই লওঁ নে কি বন্ধুসকল। আৰু গৰম কেনেকুৱা, বহুত গৰম দিছে দেই, মানে খাইছোঁ আৰু অলপ। তো ফাইনেলি বন্ধুসকল আজিৰ ভিডিঅ'টো ইয়াতে সমাপ্ত কৰি দিছোঁ। তো ভাল পালে লাইক, কমেণ্ট, শ্বেয়াৰ এণ্ড ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব।